El motor enciende sin dificultad. El sonido es normal. El ralentí parece estable. No hay señales evidentes de falla. Sales a conducir como cualquier otro día. Pero al exigir potencia, todo cambia. El vehículo responde con menos fuerza. Sientes una vibración leve en el motor. Luego aparece un tirón. Después otro. La aceleración deja de ser constante. Es como si el motor estuviera trabajando. Pero no al 100%. Miras el tablero. Y aparece la advertencia que nadie quiere ver. Check engine. Conectas el escáner. Y el resultado es P0308. Muchos reaccionan de inmediato. Es la bujía. Es la bobina del cilindro 8. Pero cambiar piezas sin diagnóstico es uno de los errores más comunes en mecánica automotriz. Porque el código P0308 no te dice que está dañado. Lo que realmente indica es que el cilindro número 8 dejó de producir una combustión eficiente. Y ahora comienza el verdadero diagnóstico. ¿Qué significa el código P0308? El código P0308 significa Cylinder 8 Misfire Detected. En palabras simples, la computadora detectó un fallo de combustión en el cilindro número 8. Este es un código OBD2 genérico. Puede aparecer en motores de 8 cilindros o más, especialmente en configuraciones V8 o superiores. A diferencia del código P0300, que indica fallos aleatorios o múltiples cilindros. El P0308 señala exactamente cuál cilindro presenta la falla. Pero eso no significa que el problema esté necesariamente dentro del cilindro 8. Muchas veces, la causa real se encuentra en otro sistema del motor. ¿Qué es un misfire? Un motor necesita 4 elementos básicos para funcionar correctamente: aire, combustible, compresión, chispa en el momento exacto. Cuando uno de estos elementos falla, la combustión no ocurre correctamente. El cilindro pierde capacidad de generar potencia. Y el motor comienza a trabajar de forma desigual. Aunque sea solo un cilindro, todo el equilibrio del motor se ve afectado. Eso se traduce en vibraciones, pérdida de potencia y consumo elevado de combustible. ¿Cómo detecta la ECU el P0308? La computadora no tiene un sensor dentro del cilindro 8. Lo que realmente analiza es el comportamiento del cigüeñal. Después de cada explosión correcta, el cigüeñal acelera ligeramente. Si el cilindro 8 no genera la potencia esperada, esa aceleración disminuye. El sensor de posición del cigüeñal registra estas variaciones constantemente. La ECU analiza esos datos cientos de veces por segundo. Cuando detecta suficientes irregularidades asociadas al cilindro 8, registra el código P0308. Todo esto ocurre en milisegundos. Incluso antes de que el conductor pueda percibir claramente la falla. ¿Qué siente el conductor? Dependiendo de la gravedad del problema, puedes notar ralentí inestable, vibraciones del motor, pérdida de potencia, aceleración lenta, tirones durante la conducción, dificultad para arrancar, mayor consumo de combustible, olor a gasolina sin quemar, explosiones en el escape, check engine encendido. Pero hay una señal crítica que nunca debe ignorarse. Si el check engine comienza a parpadear, significa que el combustible sin quemar está llegando al catalizador. Y cada segundo que el motor sigue funcionando así, aumenta el riesgo de daño severo. ¿Por qué es tan peligroso? Cuando el cilindro 8 no quema correctamente la mezcla, el combustible sin combustión llega al sistema de escape. En el catalizador, ese combustible se quema a temperaturas extremas. El problema es que el sistema no está diseñado para esa carga. Las consecuencias pueden ser graves. Sobrecalentamiento del catalizador. Derretimiento del núcleo cerámico. Obstrucción del escape. Pérdida severa de potencia. Reparaciones muy costosas. Por eso un P0308 nunca debe ignorarse. Principales causas. Bujía desgastada. Con el tiempo, el electrodo se desgasta. La chispa se debilita. Y el cilindro comienza a fallar. Bobina de encendido defectuosa. Puede funcionar en frío, pero fallar bajo carga o temperatura.
Eso provoca fallas intermitentes difíciles de detectar. Inyector del cilindro 8. Si no entrega suficiente combustible, la mezcla será pobre. Si gotea, la mezcla será rica. En ambos casos, el resultado es un misfire. Fugas de vacío. Una entrada de aire no medida altera la mezcla del cilindro 8. La eco intenta compensar. Pero llega a un punto donde ya no puede hacerlo. Baja compresión. Puede ser causado por válvulas dañadas, anillos desgastados, pistón con desgaste, junta de culata defectuosa, sin compresión adecuada. No hay combustión eficiente. Baja presión de combustible. Una bomba débil o un filtro obstruido pueden afectar todos los cilindros. Pero el 8 puede ser el primero en mostrar síntomas. Sensor MAF contaminado. Si mide incorrectamente el aire que entra al motor, la mezcla será incorrecta. Y aparecerán fallos de combustión. Problemas de sincronización. Una distribución fuera de tiempo altera todo el ciclo del motor. Y puede provocar fallos en cilindros específicos como el número 8. Diagnóstico profesional. Un diagnóstico correcto no se basa en suposiciones. Se basa en pruebas. Paso 1. Escanear todos los códigos presentes. Buscar fallos relacionados con combustible, sensores o sincronización. Paso 2. Revisar freeze frame. Analizar. RPM. Carga del motor. Temperatura. Velocidad. Condiciones exactas del fallo. Paso 3. Inspeccionar la bujía del cilindro 8. Su estado puede revelar mezcla rica, pobre o problemas de aceite. Paso 4. Intercambiar la bobina con otro cilindro. Si el código se mueve, la bobina es la causa. Paso 5. Verificar el inyector. Escuchar su funcionamiento. Medir resistencia. Confirmar entrega de combustible. Paso 6. Buscar fugas de vacío en el múltiple de admisión. Una pequeña fuga puede generar exactamente este código. Paso 7. Medir presión de combustible. Una presión inestable puede afectar el rendimiento del cilindro 8. Paso 8. Realizar prueba de compresión. Y si es necesario, completar con un leak down test para confirmar desgaste interno. Error muy común. Muchos ven el código P0308 y hacen lo mismo. Cambian la bujía. Cambian la bobina. Cambian el inyector. Sin realizar ninguna prueba. Pero el problema real puede ser fuga de vacío. Baja presión de combustible. Válvula quemada. Distribución fuera de tiempo. Conector eléctrico dañado. Desgaste interno del motor. Y el código sigue apareciendo. ¿Se puede seguir manejando? Si el motor solo presenta una ligera vibración, debes diagnosticarlo pronto. Pero si el check engine está parpadeando, detén el vehículo de forma segura. Seguir conduciendo puede dañar el catalizador y aumentar significativamente el costo de la reparación. Quédate con esto. El código P0308 indica un fallo de combustión en el cilindro número 8. No identifica una pieza dañada. Identifica una condición que debe ser diagnosticada. Y encontrar la causa real implica revisar. Encendido. Combustible. Admisión. Sensores. Sincronización. Compresión. Estado mecánico del motor. Porque un solo cilindro fallando puede afectar todo el rendimiento del motor. Y un diagnóstico incorrecto puede convertir una reparación simple en una muy costosa. Porque en carros en las vías, los códigos no son la solución, son el inicio del diagnóstico. Y entender eso es lo que separa un cambio de piezas de una reparación profesional. Si sientes que esto es para ti, y quieres seguir creciendo, aquí abajo te dejo un enlace donde puedes seguir aprendiendo aún más. Solo necesitas las ganas de aprender y dar ese primer paso. Te espero adentro para que sigamos creciendo juntos. Y si este contenido te fue útil, suscríbete y activa la campanita, porque en Carros en las Vías no solo te explico cómo arreglar tu auto, sino que te enseño a entenderlo. Aquí no solo reparamos autos. Reparamos la forma de pensar sobre la mecánica. Nos vemos en el próximo video, hasta la próxima.